wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadhilah Khadun Safa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwadihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajmain wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la aimatur rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina li abaina wa mahatina wa li jadina wa li jadatina wa li jamil amwatil mu'minin wal mu'minat wal muslimat وخصوصا رسول الشيخ محمد بن عمر الغزالي ورسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ الثاني وإلى الشيخ البنجاري وإلى روح سيد الشيخ عبد الصمد القلماني وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفعتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, walladzi yuksirul lahna fil qur'ani in kana qadiran ala ta'allumi falyamtani' minal qira'ati qabla ta'allum fa innahu 'asin bihi wa in kana la yutawi'uhul lisanu fa in kana aksaru ma yaqra'uhu lahnan falyatrukhu wal yajtahid fi ta'allumi fatihatil kitab wa tashihiha wa in kana al aktsaru sahihan wa laysa yaqdiru ala taswiyati fala ba'sa lahu ay yaqra'a walakin yanbaghi ay yakhfida bihi sauta hatta la yusmi'a ghairah waliman ihi sirran min dan wajhun walakin idza kana zalika muntaha qudratihi wa kana lahu unsun bil qiraati wa hirsun 'alaiha falaisat falastu arabihi ba'san wallahu alam. Artinya ujar Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan orang yang banyak lahannya, yakni banyak salahnya di dalam membaca Al-Quran itu, jikalau ia kuasa belajar Al-Quran, maka yaitu ditegahkan akan dia daripada membaca Al-Quran dahulu daripada belajar. Kan semalam tuh kisahnya telah judulnya kita baca di sini tentang kemungkaran
yang menurut syariat itu sudah wantar ma'ruf pada adat digawi oleh orang banyak. Artinya banyak nangka itu sudah terjadi sudah, yang mana kita disuruh menagur gitu. Kalau semalam diantaranya yang sudah kita baca, orang sambahyang kada bujur garannya kah, paling pada kiblat kah, kada batu ma'ninah kah. Nah ini termasuk munkar juga, wajib nang melihat itu apa ya. Juga sedikit kita ulang ya. Atau kita mendengar orang yang membaca Al-Quran banyak salah. Panjang pendeknya diranjah sidin terus. Kada tahu dipanjangnya, kada tahu dipendeknya, baca terus. Tiada betul huruf-hurufnya sidin. Ini pun juga kemungkaran juga itu. Itu kemungkaran padahal kebaikan. Yang Allah mengaji itu kan baik, yang Allah mengaji itu bagus. Tapi bilanya salah, kita harus mengingkari. Kita harus salah pian. Lain kayak itu bacaannya. Nah itu maksudnya. Lalu jadi Imam Ghazali. Dan orang yang banyak lahannya. Lahan ini bahasa kitanya salahnya. Di dalam membaca Al-Quran. Ini Quran dulu. Karena kan Quran itu wajib kita bujur-bujur membaca. Wal Quranu imami. Quran itu imamku. Ya Allah. Tuhan apa, Allah itu Tuhanku, Nabi Muhammad nabiku, dan Quran itu ikutanku. Nah, mudahnya kan jadi pedoman kita. Dan Al-Quran ini apa istilahnya itu langsung kalamullah itu. Kada boleh kita sembarang membaca. Jadi jasiden amun orang nih banyak salahnya membaca Quran. Jikalau ia kuasa belajar Al-Quran, kawah aja belajar, gurunya ada aja. Yang melajari misalnya tilawati dewasa, ada Mbak Isa yang lah. Akan-akan tuh sudahnya bangnya ada sudah. Kawah aja belajar. Maka yaitu ditegahkan akan dia daripada membaca Al-Quran. Dahulu daripada belajar. Jadi orang yang banyak salahnya mengaji, maksudnya nih lah, orang nih salah banyak mengaji salah, suruh belajar. Yang membaca Quran kecuali inya sudah belajar. Nah itu maksudnya. Jadi mau kada boleh lah mengaji belajar. Salah harus apa? Salah baca. Kayak kita nih kan karena kita salah juga, jadi ketika orang mendengar salah, bujur aja orang tuh. Seorang salah juga baca. Tapi biar coba aja. Jadi waktu di Bogor semalam tuh lah, imamnya ini bagus sudah bacaannya sudah. Jadi dari Syekh Sufyan Nur tuh adik oleh Syekh Nuruddin itu ahli qiraat, ahli bacaan. Itu siapa yang baca yang imam pagi tadi itu Jasiden? Saya tegur tadi ya, salah terus ya. Kami mendengar nyaman bacaannya. Jadi Jasiden saya tegur itu. Salah bacaannya itu ya. Kayak apa juga nang bujurnya bacaannya. Itu nang kami Syekh Nuruddin di belakang, tuan guru di belakang. Aku Jasiden, jakanya aku kau bersuara, aku imamnya. Apa menyuruh itu imam Jasiden? Padahal itu bagus benar sudah. Ada kita ini kan kadang-kadang bagus benar bacaannya aja. Tapi mun ada buah ahli Quran nang hadir, sakit bacaan aja. Nah, jadi belajar lawan orang nang ahli tadi itu ya kalau. Nah, jadi kadang-kadang kita tuh ya bagus saja bacaan aja karena kita kada bisa juga. Tapi ketika kita dengarkan bacaan kita lawan orang nang qari, orang nang ahli bacaan Quran, nah seminggu Fatihah aja belajar. Seminggu belum nang
hanya belum napa ngarannya, hanya Fatihah aja seminggu sudah. Luput Presiden. Besok pulang bahasa, belajar bahasa. Iya, nah mudah Fatihah aja tuh kita ngan. Jadi minimal belajar dahulu. Bilainya kau belajar, suruh belajar. Jangan diberiakan mengaji dahulu. Dahulu daripada belajar. Maksudnya belajar dulu. Karena jasirin bahwasanya ia jadi maksiat akan dia. Karena bahwasanya ia jadi maksiat dengan dia bacaan tadi. Maksudnya apa ya? Berdosa, sekalinya mengaji itu berdosa. Mengaji berdosa lejar. Mun salah. Nah, minimal kita tulah tahu di huruf hijaiyah tuh nah. Tahu di huruf nang bunyi a, ba, nah nanti tiga nah. A, salah dah sudah. Auzubillah ya. A. Ini tiga nah. Ada nang berbuka barataan a, ba, ta, ja, ha, kho, nah karik hanya ya lah da, za, ro, nah semuanya tadi itu minimal kau membedakan gitu. Pais, pisang, panas, sya barataan wassalatu wassalamu ala syaidil mursalin sayyidina. Itu ngarannya Shin barataan, hanya satu yang berijing ada, nang betitik tiga ada. Nah, ada so, nang muntung luncup ada juga membaca itu. Nah, jadi ngalih kalau ini belajar. Kayak bila kita kada belajar, mengaji aja masih jadi maksiat. Kan berdosa sekalinya. Tadinya nang main bedum aja, nang kada sembahyang nang berdosa, nang mengaji kan berdosa juga aja. Aja. Nyembetin nang mengaji berdosa juga. Salah-salah bacaannya. Nah ini makanya belajar ya lah. Tahu sudah pelajarannya nih mau kada turun nang membaca anu nih. Saya harus salikin ya nang salah tarus tadi itu. Nah, belajar ya. Gurunya juga harus rajin melajari pulang libur tarus juga lah. Libur aja. Nah, harus rajin juga nih melajarin ya. Nyatakan maka bila orang dibujur bacaan murid kita nih lah, biar kita jihad di rumah melajari orang aja, orang lancar mengaji, ada nang mengaji sama laman, ada nang sejus, ada yang baca yasin, bagus bacaannya, lalu kita dapat pahala pada taan. Nah itu keuntungan guru nih lah, keuntungan jadi guru nang ininya kan. Sidin kadang-kadang mengaji juga aja, Sidin melajari sudah. Berapa nang bisa mengaji, nah bujur bacaannya, mengalir terus pahalanya tuh. Nah itu jadi jangan diremehkan jadi guru tadi itu. Jadi apa ngarannya pahalanya ganal benar sampai bujur bacaannya. Dan jikalau ia telah belajar padahal tiada boleh betul lidahnya. Belajar pulang orang nih. Sekalinya lidah karas. Lidah nih ngalih benar menyambat. Gairil jana. Ge jana. Fa pa aja. Pa nyanyi ada banu angin sedikit. Jadi muntung pulang nih karena mau bujur. Maka jikalau ada terlebih banyak yang dibacanya sudah belajar nih ternyata lidah malahan nih pulang nih sulait bacaan. Nah banyak salah berarti bacaannya masih nih padahal belajar sudah. Maka tinggalkan akan dia dan suruh akan dia bersungguh-sungguh pada belajar akan Fatihatul Kitab. Jadi bahasa kitanya amun inyan lah banyak tak salah tapi belajar sudah baca Al-Quran dulu. Tadi kan munnya kada belajar salah jangan diberiakan mengaji. Kan belajar dulu. Nah, ini sudah belajar sudah. Tapi dengarakan masih hai salah aja. Tapi ini belajar terus nih, itu biar aja yang ngaji. Biarnya mengaji terus. Nah, tapi napa suruh sungguh-sungguh belajar. Rajini lagi, adalah sedikit dua dikit lagi bacaan pian pae nang masih kurang lagi.
Iyalah aja, seorang sudah belajar sudah nah ya. Ada lagi lah ya, lah tambah ya lagi nih ada beberapa huruf nah. Mengaji nih lah. Kita masuk kain baca doa selamat ya Pak. Doa arwah kan belajar junin tuh tulil hati huruf-hurufnya. Jangan sembarang baca-baca kada sampai dua orang kan. Allahumma inna saluka antushibana ala antushibana tuh ya Allah hubankanlah kami nyasa antusibana. Nah, muntah salah baca, ya Allah mudah-mudahan kami berhuban barataannya. Orang ya Allah berikan pahala bacaan kami. Sabaya sibu itu pahala, tapi kalau nang syaba huban artinya balik hurufnya. Misalnya nang jadi nang baca dua haul dua arwah nih jadi sampai mungkin ragu-ragu bacaan bubukuha. Tapi belajar juga tuh anu bacaan huruf nang penting abatasa sampai ya tuh nah bujur bacaan sudah. Sya so ya guru. Sya so ya. Nah, begitu mah tuh belajar tadi. Kayaknya bilanya salah mengaji nih pian sampai kedua-duanya salah berataan. Nah, belajar ya lah. Tapi mbah dilajarin ini jangan takutan baca doa pulangan. Nggak, seorang nggak bisa lagi jangan belajar sambil belajar sambil membaca sambil dilatih kayak itu nah. Belajar ya lah. Apalagi nang salah nang zahir nang dasar bujur urang berataan nang kakanakan kan bisa menagur nah, itu berarti banyak bana salahnya nanya. Jadi orang nang tadi belajar tapi masih salah boleh mengaji suruhnya mengaji tapi rancaki belajar sungguh-sungguh pada belajar akan Fatihatul Kitab juga minimal Fatihah hanya bujur dulu dan suruh sungguh-sungguh mentasihkan akan dia mentasihkan tuh kita artinya kita tasih kita bujurakan bacaan kita nih kemana membujurakan ya tadi dengarakan lawan guru dengarakan bujur bacaan dulu nih lah dengarakan. Nah, jadi guru masih ada lagi salah lagi. Nah, mana guru yang salahnya? Nah, ini kamu nah. Di sini nah. Iya kana bu iya kana iya kana ain. Nah, tadi gitu itu dibaiki lagi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jadi jasya itu tutup mulut him. Ya mungkin ditutup hin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Bujur Ar-Rahmanirrahim. Ya. Him. Nah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amun tekan nanon bujurai, tekan mim pasti kita irit suaranya tadi itu. Nah, jadi hati di mana salahnya nih. Itu jadi Fatihah terutama tasihkan dulu bujurakan jasidin. Takutan ya mah ngalihan jadi imam nih kayak apa aja nah. Ulun kan belajar juga ya mau melajari aja nah sana. Jadi nang asna jadi ada guru belajar halawan nang siapakan bisa jadi imam misalnya. Dan jikalau terlebih banyak bacaannya itu sahih daripada lahan bacaannya banyak bujur pada salah padahal tiada kuasa ia atas membaikkan lidahnya itu. Jadi yang ngarangnya kayak jaga buhan-buhan pian-piannya tuha sudah muntung sudah nakawal lagi sudah karas sudah. Ya hayya qayyum apa bacaan misalnya ada nang kata kawan nang dihubeki lagi hurufnya sudah. Karena kelambatan belajar. Waktu muda semalam penyanyi aja gawian. Mengajinya kan dia belajar, tapi mun lagu hafal misalnya imbah sudah tua hanya belajar mengaji. Jadi guru nang melajar gimana mau sudah ngalih pada bacaan orang tua. Ya memang kayak itu orang tua ini ngalih dibaiki nyamuknya mahir makan nang kacang sudah. Ada awal lagi sudah muntung nang ini karas lidah nih. Namun kakak-kanakan di pondok tuh biasanya bila biskuit gigi itulah nang Pepsodent tuh nang anunya tuh wadahnya tuh disayat aja. Bila subuh-subuh dikarik mahalusin ini bila halusnya nyaman bagarak ada ini kandel gigi kayak makan untuk tuh bang sudah bacaan mendagum barataan bunyinya sama barataan nah dikarik kan kawan lagi tadi nih lihat kayak apa Jesiden banyak bujur padahal tiada kuasa ia atas membaikkan lidahnya itu maka yaitu tiada mengapa baginya pada apa lagi
ia membaca Quran. Nah, tetapi sayugianya bahwa memperlahankan dengan bacaannya itu akan suara hingga tiada mendengar akan bacaannya oleh orang lain. Nah, karena orang nang lain ini bila menagur inilah bila mendengar bacaan nang salah nih. Salah tadi jarna. Padahal sudah mulai bela bisa sudah. Jadi nang ini kayak pacarannya nih, nang kita nang sudah mulai nang sungguh-sungguh belajar sudah. Tapi ya kadang kawah lagi an ilat salah tarus misalnya nih. Ada beberapa huruf nang kita kadang kalau dibeki. Nah ini Jasidin jangan terlalu nyaring mengaji. Jangan nang mengkawa orang bermikrofon misalnya maandak di sini. Nah seorang di pusat kan maandak mic-nya supaya nang tapi kadang-kadang salahnya nang itu nah. Kadang-kadang tuh nang salah nih bacaan nah, kadang malapas mic mengikuti itu bang dari awal sampai habis sama juga kadang-kadang lah kadangnya Quran aja bang ya lah membaca maulid salah bacaan tapi kadang malapas-lapas mic-nya sebuting khusus kesan seorang sudah laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya laqad bila ditagur sarik. Nah, misalnya tuh kayak itu tuh misalnya tuh lah. Jadi bacaan-bacaan semuanya belajar intinya kayak itu jangan nang dengaran-dengaran aja tuh. Nah, jadi kada ada di sini. Nah, ini umum aja. Jangan takutan baca maulid ya lah. Cuma tadi tuh Bang sambil didengarkan bacaan orang yang bagus tuh kayak apa. Ya lah sambil didengarkan. Muyak orang mendengar cabut orang mic-nya. Mik kok ada bunyi nih jar. Nah, apa sama anak emas ini gawak seorang. Jangan lagi di. Nah, misalnya nangka itu Tuhan. Nah, jadi semuanya kadanya Quran aja, Bang. Maka bila bacaan bujur pian nyaman didengar. Yalah bila bacaan kita nih lah bujur. Ya bujur menurut seorangnya tadi heula ya kan. Namun menurut orang nangnya tuh ada ngalihai kita. Yang penting tak bagus lah bacaan kita nyaman tuh. Anu lagi pian mimpinnya anu apa aja pian aja ya aku anu jasa anu jangan bacaan itu pada kita misalnya nah nyaman itu ya kan nah jadi jadi bila nang sudah belajar juga ternyata masih aja kada bisa tuh minimal jangan terlalu bemik dulu kenapa ya karena masih ada salah-salahnya lagi jadi perlahankan maksudnya gimiti hingga tiada mendengar akan bacaannya oleh orang lain sakit bacaan jan nah, namun orang mendakan sakit karena bacaan si anu tuh jatuh disebut sakit tak minta enggak kita membaca begimit aja lagi atau kita belajar kayak apa supaya ada sakit nih tak kurang lah minimal ada sebujurnya gitu atau jaga kita menyair tuh lah jangan itu jaga kita membaca nih lah amun ayatnya ulun nih misalnya lah amun membaca surah Iqra itu bisa tak balik-balik bisa tak salah nang nyata-nyata hafal aja bacaan orang bingung bener membaiki orang kada hafal juga seorang kada ingat juga ya lah bah juga lambatnya sembahyang nang kayak ini jangan baca kuliah sekali nang itu sama kita baca syair nang nyaman dibaca aja nang nyaman didengar nang ahlinya nang nyaman bujuk itu jangan ahlinya sudah belum bisa baca nang ketujuh baca ya Allah ya azim antal azim bila ulun baca gitu nyaman didengar bila baca syair hanyar nah bah ya nang mairing kada kawa manyair nang mairing kada kawa manyahuti kada di kamus syair tuh kada tulisannya di YouTube kada juga dia nu kada lagu apa dibaca sih misalnya nang kayak itu tuh jadi nang masyhur nang kita baca sehingga kita tuh itu barang nang mulus bacaan kita dahulu di Quran kayak itu juga namanya kita nang nyaman dibaca supaya apa ya minimal mengurangi kesalahan habis kemudian dan bagi menegahkan akan dia daripada membaca Quran pada sir itu kaul apa sir itu pula satu wajah yakni satu kaul daripada setengah ulama bahwa harus ditegahkan pula akan dia jika dengan perlahan-lahan sekalipun artinya itu pun juga ada juga memadahkan biar sudah belajar pol sudah jangan diberiakan dia masih mengaji lagi masih banyak salah juga ada satu pendapat nangkai walaupun digimitinya sudah
Nah, jadi mau kada mau berarti hukum belajarnya wajib itu. Hukum belajar wajib. Tetapi apabila ada yang demikian itu sehabis-habis kuasanya belajar, dasar bujur sudah belajar bujur-bujur, padahal baginya sangat jinak, yakni sangat gemar ia dengan membaca Al-Quran dan sangat loba ia atasnya, maka tiada aku etikatkan dengan dia itu haramnya jasid. Yakni tiada mengapa ia membaca Al-Quran dengan lahan, dengan tasalah tadi, jika telah sungguh-sungguh dipelajarkannya tetapi tiada baik lidahnya. Nah ini jadi jasidin amun orang tuh dasar katuju mengaji, rajin mengaji, belajarnya katuju juga nya, biar tasalah tuh dah. Biar tasalah tuh sudah. Aku kada menyebut haram jasidin. Artinya apa ya? Kada apa-apa inya mengaji sambil salah. Tapi inya sudah belajar bujur-bujur sudah. Sudah. Aku lawan guru si anu ku datangi sudah kayak ini pang guru baca ulun sudah kau diubah lagi sudah mengaji hapian ngaji ya sudah. Nah itu jasiden. Kalau nang pendapat nang di atas tadi ini amun masih ada salah yang diberiakan dulu. Nah umpat pendapat nang di bawah ini jasiden amun orang tuh sehabis-habis kuasa udah belajar sudah. Udah juga ditarik lidah sudah juga bekuriak di banyu sudah juga sudah nampaknya macamnya. Nah kawaju membaca nang bagus kayak orang tuh. Nah, dah mengaji rajin-rajin sudah. Kada apa-apa inya tak salah gitu sudah. Nah ini nyaman ada pendapat nang ini nyala, nang pendapat nang kita nang kada kau diubah lagi nih. Kadang jadi orang sudah kayak itu bacaannya, apalagi orang Jawa misalnya kadang-kadang udah kau diubah lagi sudah bacaannya sudah. Dah. Apa pun nang bisa kada hakon yang lah. Nang bisa kada hakon membaca, nang kada bisa nang salah-salah nya rajin mengajinya. Tadarusan misalnya kayak yang kita sini alhamdulillah banyak nama ngajinya ada kadang-kadang tuh ayo kanakannya nang pengajiannya berikannya kita tinggal nang berarti bisa mengaji auzubillahi minasyaitonir seberataan itu kita jangan dilarang-larang lagi sudah kenapa ya tiwas seorang kada mengaji nang baik tapi mun sidin kada belajar suruh belajar dulu bila sudah belajar, aja lagi sudah kada apa, jangan diitirat lagi sudah. Dan setengah daripadanya orang yang melanjutkan suaranya, melanjutkan kita memanjangkan suaranya sekira-kira lebih daripada mat yang matlub pada bacaannya atau berpaling dadanya daripada kiblat ketika ia mengata hayya alal falah. Karena yang demikian itu makruh, maka sunat ingkar akan dia. Dan demikian lagi sekalian yang makruh itu maka sunat ingkar akan dia. Jadi ini bacaan panjang pendek nih ya. Jadi bila melebihi panjangnya jar itu pun juga termasuk sunat diingkari. Lebih benar panjang anu bacaannya nih. Quran ya satu. Atau inya berpaling dadanya daripada kiblat. Ketika ia mengatakan nih tukang azan yang pulang, inya nang sunat berpaling itu kepala aja nang sunat. Hayya 'alas shalah. Nah, sunat hayya 'alas shalah jadi terus hayya 'alal falah jadi ke kanan ke kiri terus hayya 'alas shalahnya ke kanan, hayya 'alal falahnya ke kiri. Sunat kepalanya aja. Dadanya makruh paling hayya 'alas shalah. Nah ini makruh hukumnya. Sampai tak ke belakang azan. On awak-awaknya nih. Hayya 'alas shalah. Nah bagus cuma awan-awaknya itu makruh. Tuh gulunya aja ente. Nah, gulunya aja ini aja nang berpaling. Amun dalam sembahyang batal kalau nya assalamualaikum nang kayak itu tuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Batal bayang dah. Ada bolehnya nih. Ada orang sembahyang anu dah kami itu dulu sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Ar-Rahmanirrahim. Ya. Itu banget ya. Waladhdallin. Itu kan apa-apanya gulunya aja sama anu ya kebiasaan.
Nah, jadi amun dalam sembahyang adalah nang data paling pada kiblat ini batal sembahyang. Tapi kalau dalam azan makruh. Nah itu pun jasidin diingkari juga. Artinya mun ada nang wani memadahi padahi. Artinya gulubian nang bepaling itu. Amun awak tetap aja. Pakai tali mikrofonnya kadang bus tapacol karena banyak banget papalingannya tadi itu. Nah itu, nah ini nang biasa, kan banyak orang nang kayak ini nih yang lah. Nah, jadi di sini kamungkaran nang biasa terjadi. Terus dan setengah daripada kamungkaran juga nih, nang masyhur jika memakai khatib, nah khatib nih pulang, pengkhotbah nih, atau lainnya akan kain yang bercampur sutra, apalagi asli ini guru sutra pun nolonnya jadi harganya 7,5. Nah, ini mun orang Banjar jarang pang mun ulama-ulama Jawa pian mengkilap-kilap tapi ini BHS nang asli sutra aja nih asli ulat-ulahannya. Nah ini kayak apa? Kemungkaran juga itu sekalinya. Yang banyak sutra daripada benangnya, banyak sutranya daripada benangnya nih. Maka yaitu wajib ingkar akan dia. Nah, karena kada boleh lalakian makai baju atau kain sutra atau kada boleh. Biniannya kada apa, lakian kada boleh. Nah, jadi beri nang alih itu kita kan diberi orang ya, diberi orang tapi nang agaknya 2 juta aja sutra asli guru tolong pakayakan kena pian bila imam ya. Tapi kan tidak coba memberi nang itu yang lah. Seandainya misalnya ada yang memberi itu kayak apa kita memakayakan. Haram hukumnya, dia boleh. Sutra itu lalakian memakai, apalagi hatib makin nyai lagi sudah. Itu melanti guru piannya sutra kah? Asli sini pun sutra asli jar. Ada tapi guru tolong kamar nih kawadah firman dulu satu mat ganti tapi nang gajah bedangkak aja sudah. Kenapa aja sih dan hanyar ibu juga dia boleh gitu. Aku di sini ke mawas gini aja. Jemaah mamion jadi kada boleh itu aja sudah. Kada boleh. Bercincin emas misalnya sama am juga itu juga. Mungkin ini jarang pang tapih nang gajah duduk ya Allah apa manggis itu ada nang terbalik memakai tapihnya capnya ya Allah. Ini kada betah nang kada boleh tuh ya boleh aja tuh. Nah ini sutra nih. Kecuali aja orang getalannya aja orang getalan tuh aja nang tapi sutra nang dipakayakan nampi getalan jar. Amun nang getalan karena kada berduit katakan. Dan daripadanya orang yang berhikayat bid'ah yang ada di dalam hikayat itu perkataan yang berdusta di dalam masjid. Berkisah paloi wara panjangan misalnya kada ada kisah anunya ini jersidin ya. Apalagi kisahnya itu wujudlah kisahnya itu lah. Ada nih mah bahaya tahu aja pang kisahnya aja. Maka kasihan orang mandang ngarakan kerja di makan. Anak makan kita kan kisah seorang dulu jar. Oma menunda makan, ya Allah. Habis nasi di rumah sudah. Bujur lah anu. Jadi kisahnya tadi lah. Mana bujur kudus taiku ibadataan ya. Maka berkisah di masjid. Ya Allah misalnya nih. Nah itu. Penuh nih menagur, tagur. Dia boleh jangan. Nah, jadi ini di dalam masjid yang atau lainnya. Maka itu lazim ingkar akan dia. Lazim aja kita bagus diingkari. Namun gini dilakukan banyak kayak kita berkisah mengaruhan rajinnya lah. Dan setengah daripadanya orang yang berhimpun di dalam masjid karena menjual obat-obatan. Jualan sambil sembahyang sambil di kantong hibak buat kuat. Ini hajaran nah. Ini paten dah aja. Ini kawanan 3 jam tahu aja. Nah, mahadangi kamat kita tawaran dulu. Menjual obat-obatan pada hari Jumat sekalinya pulangan. Dan menjual sesuatu, apa bacanya tah? Tangkal kah? Jimat nah tangkal itu jimat yang memelihara tubuh dan barang sebagainya, padahal memperdayakan orang dengan berdusta. Nah, ini sahidnya nih. Bas maulah
sekali ini tahan timbak pae aja. Kalinya karena silit kan luka, dia tahan jar. Kalau orang mana tukarannya di mana menukar pas tamu di Jumatan tadi ulun sembahyang di Sabilal aja. Sakanya kayakan sidin apa tuh jadi tahan berapa kali aku ke hutan kemana-mana ini bang nongko pakai ini aman benar aja. Harimau kah siapa kah apalagi nama manusia kada nang kawannya tuh bang ya. Berapa jual aja 2 juta aja. Nah kepahumaan sekalinya memakai ngintu yang lepas kena tajak betis rabit marimban aja lah ya pacul kuku hilang jarinya sedikit maka memakai basal tadi itu nah itu membunguli di mana menukar di masjid semalam jar itu makinnya kada boleh jangan kada membunguli kan kada boleh janganlah apalagi mendustain dengan berdusta akan orang maka itu wajib ingkar akan dia nah jadi kalau ini ada hubungannya dengan membunguli ini wajib ingkar tapi mun inya bajualan cuma di bawah tuh kena dan setengah daripadanya menjual sesuatu di dalam masjid maka yaitu makruh hukumnya nih lah jadi memang hukum berjualan di dalam masjid ini ada 2 pendapat pertama haram masjid itu tuh termasuk kayak terasnya tuh masjid juga nah yang kedua makruh nah cuman yang kebanyakan ulama mengatakan makruh haram dan jual belinya sah cuma berdosa nah itu nah jam tangan pian berapa nukar aja anak aja dikira anak nih bari 300 ya pas tapi nang buat duit ada tadi nah jadi penjualan sudah misalnya nang kayak itu tanpa hukumnya minimal hukumnya nang paling rendah makruh dalam kitab disebutakan berdosa nah berdosa juga amun nang pendapat nang kuat haram tetapi jika mempicikkan masjid atas orang yang sembahyang nang berjualan tadi nih akhirnya masjid orang bukaan kasih itu badataan lalu sasak masjid atau memberi was-was akan orang yang sembahyang atau dijadikan masjid itu seperti pekan pasar maka yaitu haram. Nah kalau sudah masjid nang kayak pasar nyatai haram sudah situ ada orang berjualan ya sebelah sini bakal lompok berjualan di situ minyak haram di situ kopiah amun di alpalah tuh ulang di luar ya kalau di luar pagarnya berjualannya itu lain masjid lain ulang amun pang kada berjualan kada cuma promosi di masjid jadi nih surban ulun nih bagus nih kopiah nih anak nukar tuh di luar aja bolehlah kayak itulah jadi sebagian ulama boleh nang kayak itu nah gimana nukar guru pian tuh bagi sekisah harga-harga nih yang lah mbak itu di mana pian baju tuh ada di masjid gitu nah itu sudah disiapkan sudah ya nah kalau di Malaysia aja kekawanan kayak itu itunya bajualan jadi guru nih salah juga berjualan guru ini salah mau membawa tapih kah membawa apa sorban kah buat tasbih kah jadi anak buah kena di ujung situ berjualan jadi sambil ceramah nang ini sampai kisah nang bagus benar bu siwaknya tuh nah ini siwaknya nah di mana guru juga aduh tuh situ jar jadi jadi buahnya mun kadi dibari orang juga nih penceramah nih laris aja jualan sudah payuh aja jualan seorang nah di situ bukan malah jadi ada kawan begesah nang pas di Bogor semalam tuh nah jadi buahnya menghindari supaya jangan terlalu maharap nih yalah dari orang kanda kan jualan ada seorang payuh alhamdulillah tapi supaya payuh dibuat dia sedikit-dikit juga jualannya nih cuma menukarnya di luar aja nah, karena itu ringan hukumnya ringan mun hendak menjual ada barangnya di kantong ulun aja nah ini sini imbas sembayangin kumpulan sini aja nah itu lain pulang itu ada madakan haram ada madakan minimal makruh mendengaran mun guru berjualan itulah orang nukari ya dia sidin menawarkan kada orang ya lah beri sidin salajur aja nah itu boleh nangka itu boleh aja amun sudah nang kayak pasar aja sidin hukumnya haram nah boleh lagi sudah maka wajib ingkar akan dia kada depan kita di sini orang tahu wajib badataan nang kata ya Allah sudah
Mana Pak binian tapi ribut aja. Jualan guru aja. Ada seikung hanya membawa apakah datang di mana itu tagur wajib menagur ya, di luar aja. Bentar aja Ustaz, bentar aja ini habis sudah barang ulun sudah aja. Nah, keluar dulu ente, di luar aja. Berusaha haram hukumnya tidak boleh. Nah, seperti kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala wa minha ma huwa mubahun kharijal masjid. Nah, ya kan kal khiyatati wa bai'il adwiyati wal qutubi wal atimati wa hadza bil masjid aidan la yahrumu illa bi'aridin wa huwa ayyudaikal makana 'alal musallin wa yushawwis 'alaihim salatahum fa illam yakun syai'un min zalika falaysa biharamin wal aula tarku. Walakin syarta ibahati ayyajriya fi awqatin nadiratin wa ayyamin ma'dudatin fa ini tukhizal masjidu dukanan ala dawam haruma zalika wa muni amin. Dan barang yang diharuskan di luar masjid seperti menjahit. Nah, jadi di higa masjid nah jaka kita nang kita tukari barataan sini nih nang bangunan nang ini ulah situ toko penjahit. Jadi nama ulah nang bina baju gamis bina kepanjangan ada tugas itu. Nang di luar 10.000 situ 25.000 misalnya gesan masjid sisanya nang mau upah gitu ada nih itu ada apa-apa itu. Kan banyak nang itu orang masjid ada toko, ada jualan macam-macam menjahit misalnya tapi di luar masjid. Dan menjual obat apotek misalnya nah, itu lagi lain kisah. Dan menjual beberapa kitab dan menjual makanan. Jadi kada betah kalaparan bubuhan jamaah masjid ada aja orang bayi warung di higa yang lah ampun masjid misalnya. Maka sekalian itu di dalam masjid pula tiada haram melainkan dengan sebab arid. Nah, apa sebab arid nih? Yaitu bahwa mempicikan tempat orang sembahyang dan memberi was-was ia atas orang yang sembahyang di dalam masjid itu. Oke, ini Jesiden. Jadi Imam Ghazali jualan-jualan seperti misalnya gawian menjahit, berjual obat, nang di luar masjid nih. Itu amunnya di dalam masjid pun kada apa-apa. Nah, itu maksudnya. Kada apa-apa. Asal inya jangan sampai pertama menyampitakan tempat sembahyang. Nang kedua memberi was-was atas orang sembahyang di dalam masjid itu. Jadi berarti Imam Ghazali ini termasuk sidin memadahkan boleh aja. Kada haram. Tapi minimal makruh tadi itu. Sembahyang misalnya ya Allah. Tapi kada ada jawaban masa ada orang di gas itu mesin jahit menyantun ya. Di situ ada orang jual obat misalnya. Obat apa pian sakit gigi kan? Nah, pasti di luar sudah. Ini seandainya ya kalau seandainya tentang kayak itu. Asal jangan asal jangan mengganggu tempat sembahyang. Nang kedua jangan mengganggu orang, ya, itu boleh aja. Bolehnya nang ini bukan boleh nang boleh berarti ya. Ya tadi minimal makruh tadi itu. Artinya kada haram gitu nah. Dan jika tiada sesuatu kamatnya ini kamat ini kada rasaan Pak kamat deh. Ayo sedikit lagi nah, lagi. Dan jika tiada dan jika tiada sesuatu daripada yang demikian itu maka yaitu tiada haram. Nah ya kan jadi amunnya kada mengganggu orang misalnya masjid aman aja misalnya itu kada haram ya sidin. Dan yang aula nang lebih utama dan yang afdal dan yang terlebih baik meninggalkan akan dia mun kawa jangan ya sidin. Tetapi syarat harusnya itu bahwa berlaku di dalam beberapa yang sedikit. Nah, artinya apa ya? Artinya Jasin syarat dibulihakannya ini ada banyak. Amun misalnya nang tuang jahitnya nang banyak mau di masjid tetap kada boleh. Ubat misalnya di sabuju nang betoko ada boleh juga ini itu. Tapi mun sakadar-kadar nang ada nang mun ada sakit kepala jamaah hubungi ulun ya. Ada situ di anak ubat misalnya ada wadahnya halus saja. Nang kayak wadah nang ubat aja nih lah. Ini mana nukar ubatnya jangan kepala kursi mana itu bayar lawan firman ya misalnya. Nah sekadar kayak itu aja kan apa-apa. Tapi mun dasar istilah bertulisan apotek. Nah di dalam masjid nah, itu lain pulang kisah aja sih.
Ini nang jarang sedikit pulang. Dan pada hari yang ma'dud, artinya pada hari yang beradatkan, pada ketika haji kah, musim haji kah, atau pada ketika ziarah. Ajak kita tuh lah misalnya bila maulitan nih, ada kena lengkap situ. Nang berjual bakso ada, nang anu ada, misalnya nang di dalam masjid itu ada juga nang berjualan perlengkapan jamaah nih. Cuma sekadar 2-3 hari aja acaranya. Itu namun sudah nang sebentar hari itu lainnya. Maka jikalau dijadikan masjid, nah nih, ini maksudnya nah. Maka jikalau dijadikan masjid itu akan pekan, istilah kayak pasar, atas senantiasa berkekalan. Nah, itu bang toko buka terus. Maka yang itu haram. Nah, haram. Nyaman didengar. Haram tahu aja. Astagfirullah, boleh aja. Dan wajib ditegakkan daripadanya. Nah, jadi mun sudah artinya Imam Ghazali ini kada juan karas benar sidin. Amun nang saparlu-parlunya aja kada masalah tuh ya Allah. An sama dulu ada pernah ya tadi nang kayak orang zakat ya lah zakat fitrah segala anu tuh nang kita nang berduit nang karbaras macam-macam jadi jaru almarhum Guru Abdul Hasan Jasidin malam itu aja kada di pasar juga kita di masjid gitu satu nang kedua kada ada keuntungannya Jasidin cuma merupakan supaya orang kau berzakat aja. Nah itu pendapat Sidin dahulu Jasidin karena sebab bila kita kada dijual Jasidin warung-warung malam hari raya itu tutupan sudah orang bisa kada berzakat dan di situ aja ada misalnya dah jual tukarlah misalnya sekadar itu aja membolehkan supaya boleh Jasidin dan kada berkelanjutan juga malam itu aja Jasidin. Nah itu dahulu pendapat Sidin jadi apa ada apa lain kayak pasar bujur ada toko beres misalnya di masjid nah itu kan boleh itu mudahnya tahan kemudian sambungannya lagi wallahu alam bisawab cukup sedaya minggu kita pulang ya lah sedikit-dikit aja yang penting sedikit tapi masuk ya lah tapi nah itu nambah barakat mudah-mudahan ada manfaat ada barakah ilmu diberi Allah Subhanahu wa taala barataan selamat dunia selamat akhirat. Nah, jadi kita nih lah dibimbing bujur tuh oleh Syekh Abdul Samad Al Palimbani nih. Jadi pian misalnya nah karena aja mengaji madbab mengaji minggu kini ada lagi sudah bab itu sudah jangan nang takutan nang panas orang telinga aja isok jangan ada lagi isok lain pulang kisahnya bairit jadi kita dilajari sampai bujur-bujur kena selamat mudah-mudahan masuk surga pada taan amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamizatina min ibadika salihin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum minna